Talofa lava o tala ia ua vaifanua o se tautua le Samoa Entertainment TV mai Apia i lenei foi aso. O tala lelei o le tamaoaiga o Samoa mai tagata taunuu mai ma faamauina e le Ofisa o Fuainumera mo le kuata muamua o le tausaga lenei 2026 faatusa i le kuata muamua 2025, ua maitauina ai le siitia o tagata taunuu i le 3.1% po o le 54,385 tagata, ae o tagata asiasi mai o lo o filo ai i lena aofa'i e 39,001. Ua faamauina lona ia foi siitia i le 13.3%. O tagata asiasi mai Niu Sila e 3,914 na siitia ai, ae o tagata mai Amerika Samoa na pau ifo i le 137. Na faaitiitia foi tagata mai Ausetalia i le 806, ae siitia le USA i le 873. Tagata malaga ese ma Samoa na faaitiitia e 64,310. Peitai, o le kuata muamua o le tausaga lenei, faatusa i le kuata mulimuli o Oketopa Tesema 2025, na faamauina le faaitiitia o tagata taunuu mai. Ae o tulaga masani lava o le tele o tagata malaga mai o taunuu mai vaalele. O le vaega e asiasi mai i Samoa i le kuata muamua 2026 e 39,001, ma faamauina ai le faaitiitia i le 24.4% faatusa i le kuata i luma atu, ae o lo o faamauina le 13.3% e faateleina ai faatusa i le kuata muamua o le tausaga talu ai. E ese mai aafiaga o tagata feoai i le kuata muamua o le 2021 ma le 2022. Ua maea faaoo mai nei tusi tofiga o le sui o le Malo Pelesauma Belgium i Samoa, ma talia aloaia lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, le Susuga Karl Eugene Stuyvesant. Ua tusa ai nei o le 53 tausaga talu na aloaia le faapaaga lea a Samoa ma Pelesauma. Ua ave i ai le faataua i le la sootaga i le Iuni a Europa ma Faalapotopotoga o Afelika, Caribbean ma le Pasefika ae o Malo Aufaatasi i United Nations. I le sauniga talia aloaia ai tusi tofiga o le Susuga Karl na ia saunoa i le sao lona atunuu i le faataua ai o le lafu lemu o sami ma atuvasa e pei ona avatu ai foi le latou finau e faaitiitia aafiaga e afua mai galuega o faatino i luga o sami e pei o vaa feoai ai e ala atu i faalapotopotoga faale-gataifale faava o Malo. Ma le sainia ai e lona atunuu o le Agreement on the Conservation and Sustainable Use of Marine Biological Diversity of Areas Beyond National Jurisdiction, o le BBNJ, po o le maliega e faasao ma faatumauina le aoga o sami ma latou finau ai foi e faatu le Ofisa o le Failautusi i lona atunuu, aua o lo o tu i le taulotoaiga o Malo o le Iuni a Europa. Peitai na malele le Afioga i le Ao o le tatou Malo, Tuimalealiifano, e amanaia le sao o Peleseuma i lo tatou itulagi faa-Pasefika ma le sao foi o Samoa i lena faapaaga aemaise o le taumafaiga i le faagata ai i le 1.5 tikeri Celsius o le vevela o le tatou paneta ae faalagolago lava foi i ana paaga faava o Malo ma a latou gaoioiga fai e aafia ai le lalolagi e pei o Peleseuma. Ae o se mafutaga faaauau ua faia nei a Malo e lua mo le lelei o le alu i luma. I nisi o tala, o le susuga a Ioeli Koroi Ravudi lea ua tofia e le Fono Faatonu i le nofoa o le Pule Aoga i Tulaga Lua a le aoga o le Marist Brothers Primary i Mulivai i Apia. O le Susuga Koroi Ravudi o se totino tama tuai o Malisi ma ua silia i le 25 tausaga o lona tomai faaleaoaoga. Ma o le taimi nei, o lo o avea ai ma taitai faiaoga i le aoga tulaga lua a St Marceline i Suva i Fiti. Ma e sa aoga mai foi i Malisi tulaga lua ma le Malisi Aoga Maualuga i Suva, a o le i aoga faafaiaoga i le Iunivesite. Ua ia talia foi le tofiga mo le agai i luma o fanau aoga a Malisi ma le faatumauina o le maualuga o lona tulaga tau aoaoga. Ae o le agaga foi lena o le Fono Faatonu a Malisi Brothers e pei ona taua e lona Taitaifono, Tuatagaloa Aumua Ming Leng Wai i le faamatalaga faalauaitele o le auga o le faia o le mea sili mo aoga a Malisi. Ma e i ai le talitonuga e fetaui tonu lava le ua tofia i le nofoa o le pule ma aoga tulaga lua a Malisi. O le masina o Iulai e masii mai ai Koroi Ravoiri ma lona aiga e amata lana galuega. Ua taulamua foi Samoa i le toe faaolaolaina o le amu i le gataifale e pei ona faia le Conservation International Samoa e ala i lana kiwa Restore Project ma faailoa aloaia ai lana Coral Restoration of Trainers o le TOT i Samoa talu mai le Aso Gafua, aso 4 o Me. Faatasi ai ma le tufaina atu lea o mata e maulu ai ma mea faigaluega mo le toe totoina o le amu faapaaga i le atunuu ma Matagaluega a le Malo. E fitu nuu lea na auai i le sauniga na aofia ai ma sui o le Malo ae o le Pasefika. O nuu e i ai Faleatiu, Lalovi, Fuailoloo, Apa i Uta, Salua Uta, Samatau ma Matautu Falelatai. O le susuga a le Ausalilo Leilani Duffy na ia faailoa vaega taua o le latou auaunaga e iloa i galuega fai o tatou o Samoa i ana agaifanua e taitaiina ai ae o le mausali o le silafia pe a tuufaatasi tomai faasaienisi ma le faa-Samoa e le na o amu e mafai ona toe faaolaola e oo lava i le sootaga o le tagata ma lona siosiomaga. O le auga lava o le sauniga lea, o le tauaaoina o mata ma ulu ma mea faigaluega mo tagata o faatinoina le toe faaolaola o le amu. E aofia ai mata ma ulu o mea manava, seevae feausi, ma seevae mo le saogalemu, ae o le lelei faatino ai o le galuega. Ma o le a atamamai ai foi tagata o nuu ua taua i luga i le toe faapunafanauina o amu ma aau, ae o le toe faamalosia ma metotia e leoleo ai. E mafai foi e tagata o le nuu ua popoto i le faatupuina o amu ma aau ona aoao atu auala i isi tagata o le nuu ma faaauau ai lava, aua o le toe faaola o amu ma aau, e pei ona taua, o le puipuiga foi lena o alaoa e faaauau ai pea ona maua taumafa sami, pei ona saunoa le sui o Samatau, le Susuga Alesana Lauvale. O le taimi muamua foi lea mo Tanuvasa Joita o Apai Uta na faaleo lona foi faafetai o le avanoa e na te iloa ai faaola amu ma aau ma tausii ai.